On väga hea meel, et teid on päris palju ja et te saite tulla. Ja kõigi nende üle on muidugi ka hea meel, kes siis 19.15 siia jõuavad ja vaatavad, et asi hakkab lõppema. Aga pole hullu. Täna on siis plaan selline, et räägime fotograafia ABC. Ja selles mõttes seda loengut ma olen nagu paar aastat juba teinud. Samamoodi tudengipäevade raames. Ja mõtlesin, et kui tavaliselt sellistel jutusaadetel või siis koosolekutel või kõnedes räägitakse fotograafist, näidatakse tihti oma parimaid pilte, mis on, ma arvan, väga äge ja seda peakski tegema, eks ma üritan seda ka teha. Aga samas vahest võib see tekitada sellise tunde, et eriti nende jaoks, kes nagu alustavad, vaatavad, et, et tore küll, et sa oled nagu, ma ei tea, 10 aastat sellega tegelenud, aga et nagu, et kuidas see kõik nagu minu jaoks siis toimima hakkaks. Ja ma selle pärast mõtlesin, et ma jagaks ka lihtsalt natukene alustuseks mõnda pilti viimasest pulmast, kus ma käisin pildistamas ja näitamaks seda, et fotograafia siiamaani ei ole nagu alati lihtne, et kohe tulevad mingid ideaalsed pildid välja, vaid vahest ongi see, et ei õnnestugi pilt või siis ei õnnestu või siis ehk ei õnnestu. Ja ma tõin siia lihtsalt mõned näited, et 5 aastal olin ma veel siuke teismeline ja mulle tuli tädipoeg külla ja tõi kaasa oma kaamera, digikaamera ja siis ta lubas mul seda katsuda ja isegi pilti teha. Ja siis ma natuke tegin ja mul hakkas väga see meeldima millegi pärast, see nagu tõmbas mind. Ja siis ma tegin, mida iga Eesti teismeline teeb, kui tal tekib mingi hobi. Läksin Soome maasikeid korjama, et raha teenida, et osta endale ka kaamera. Ja siis ma seda nagu tegin, korjasin raha ja ostasin mulle väikse Canon X-us 40, pisike väike Canoni digikas. Ja siis hakkasin ise pildistama sellega väga palju, et ma tegin iga päev pilte, et ma lähen praegu näiteks tagasi aastasse, ükskõik 2008, 3. jaanuar, ma võin näha, mis ma sel päeval tegin, sest mul on seal mitu või siin 10 pilte tõenäoliselt ja niiviisi iga päeva kohta, et ma kuidagi väga sattusin sellesse sisse ja hakkasin igapäevaselt pildistama. Ja siis juhtus see, et ma tegin nagu pilte kõigest, mis ette jäi, et loodusest tegin, siis ma tegin mingitel erinevatel üritustel, inimestest portreesid, makrofotograafid, kõike põhimõtteliselt, mis vähegi tundus huvitav või paras ja kui mõttesse tuli. Aga siis 2007 helistas mulle tädi ja ütles, et ma abiellun, et kas tuled teed pulmaspilti. Ja tal väga kõrged ootused ei olnud ja siis ma mõtlesin, et ma proovid võib. Ja siis läksingi ja tegin oma, pildistasin oma esimese pulma, see oli 2007. Ja siis mõni nädal hiljem mu õde küsis mult, et kas nüüd võiks siis tema pulma pildistama minna. Et siuke sugulastega saab kuidagi asja käima, et siis läksin pildistasin õe pulma. Ja siis pärast seda ma arvan, et niimoodi keskmiselt 3-4-5 pulma aastas oli see, mis ma pildistasin niimoodi kooli kõrvalt. Ja lihtsalt nagu, pigem nagu ikkagi hobina, kuigi siis juba nagu inimesed natukene maksid mulle ka selle eest. Ja siis tuli mingi hetk, ma hakkasin mõtlema, et tundub, et nagu inimestele meeldib ja nad tellivad mind pildistama pulma ja et mulle endale ka meeldib, et miks mitte teha seda nagu natuke suuremalt ja teha seda tööna. Ja siis 2013, nüüd 5 aastat tagasi, ma siis alustasin enda brändiga. Ja ma kõigemalt näiteks siis mõned piinlikud pildid, mis ma tegin, et kui Herman siin oma selfiesid näitas, et ma tegin ka sellel selfiks, ei nimetatud neid, aga põhimõtteliselt need nad on. Ja piinlike pilte on alati ettekande alguses hea näidata, sest see võtab nagu pinge maha, sest kui sa pärast midagi piinlik ütled, siis need ei tundu nii piinlikud enam kui need pildid. Et siin on siis esimene, meie esimene punkt, hakka pihta. Ja siin on näha meil kõigemalt teismelisena.
väike poiss Valdur Rosenvald vanemate elutoas avamas oma uut kaamerat, mille ma siis maasikate korjamise raha eest ostsin. Ja selle kaameraga hakkasin tegema siis erinevaid pilte. Näiteks mina kasukaga katusel ja hoidmas vihmavarju. Või siis mina levitamas juukseid. Ja või siis mina, vau, wow, fototöötlus algas juba siis. Et siis ilmselt tajuta ära, et kus ilus nagu sümmeetria. Kolm oranji palli. Ja siis tegin ka juba inglisekeelseid plakateid surnud kala peaga. Ühesõnaga, selline aeg, kus sa proovid, avastad seda fotograafia poolt natuke veidral moel. Aga noh, mõte oli selles, et ta pakkus mulle põnevust. Ma praegu panin siia ainult endast pildid, et ma tegin kõigest muust ka, et enneks päris ainult endast ei teinud. Et ikkagi teistest ka. Aga ja siis 2013 ma tegin oma brändi, ma tegin oma kodulehe ja ma tegin oma ettevõtte. Ja siis järgmine aasta pärast selle tegemist oligi mul kohe broneeritud suvi täis 23 pulva võrreldes siis selle 3-4-aga, mis mul enne seda oli. Ehk siis see oli minu jaoks niisugune suur nagu hüppe, et kui ta enne oli nagu hobi, siis järsku ta oli päris korralik töökoht ka nagu. Ja siis alates sellest ajast ma olengi teinud niiviisi 25-30 üle 30 pulma natukene aastas. See on minu siuke nii-öelda täiskohaga töö, võiks öelda, väike ettevõte. Ja lisaks siis ma olen laiendanud ka natukene oma meeskonda, et meid on nüüd põhimõtteliselt kokku 5. Ehk siis mina, 3 töötlejat, kes aitavad pilte töödelda, et ei peaks kõike seda ise tegema. Ja siis minu suurepärane naine Johanna, kes praegu tõlgib ainsale välismaalasele. Tema siis, tal on mitu rolli, nüüd on ta kaasas teise fotograafina paljudes pulmades. Ja lisaks ta annab mulle süüa, et ma ära ei sureks, mis on ääretult oluline minu jaoks vähemalt. Ei ole nagu alati lihtne, et kohe tulevad mingid ideaalsed pildid välja, vaid vahest ongi see, et ei õnnestugi pilt. Või siis ei õnnestu või siis ei õnnestu. Ja ma tõin siia lihtsalt mõned näited. Ja sõrmusid nagu väga polegi näha. See pole väga hea pilt. Lisaks mu naine ütles, et mida sa paned neid sõrmusid sinna toidu sisse kui vaja. Siin oli pilt liiga hele, siin oli liiga tume. Siin oli lähedalt seemnetega sõrmused. Ta arvas, et see läheb aina imelikumaks. Aga lõpuks saime sõrmused asetada lehekese peale. Ja juba ilusam. Sõrmused tulevad paremini esile. Mõnus siukene naturaalne. Ja ka klaver, ma arvan, et suht okei. Et nende oma klaver, järelikult üks pruut oli siis ilmselt klaverimängija, et sobib nagu enam vähem teemasse. Läks paremaks. Siis proovisime teha isast, kui ta istub, silmad kinni, ja käsi näos ja no, natukene mossis, aga samas vähemalt on nägu näha ja silmad ei ole kinni. Et, vajas natuke tööd, et see pilt kätte saada. Siin, ma ei tea, kui hästi te näete, see pilt on üsna udune. Laps siis liikumas oleks olnud suurepärane pilt, kui siin oleks natuke teravust juures. Jälle udune. Ja veel kord udune. Et ei õnnestudki. Laps lõpetas mängimise enne, et oleks saanud korraliku selge pildi. Et no, selles mõttes silmad pool vidukil. Udune, silmad pool vidukil. Silmad pool vidukil. Ja lõpuks sai midagi. Et võttis aega, aga enam-vähem jõudis selle. Ja kõige olulisem arvan ongi see tahe alustada ja tahe proovida. Et kui teil on nagu mõte, et ma hakkan siis pilte tegema, kui ma saan kuidagi fotograafi selgeks, näiteks vaatan palju videosid YouTubeist või kuulan kedagi rääkimas ja siis teen nagu ideaalsed pilte, et siis te olete hästi valel teel. Et alustage sellest, et hakkate pildistama. Et see on see, kuidas tegelikult me õpime ja saame heaks praktika käigus. See on minu enda lugu ja see on, ma arvan, teiste fotograafide lugu, kuidas nad on saanud heaks.
ja loomulikult teistelt tuleb õppida ja Youtube'i videosid tasub ka vaadata ja mind kuulata , ma loodan , aga selleks , et reaalselt midagi toimuma hakkaks , peab ikkagi kaamera kätte võtma ja pildistama hakkama . palju pilte ei tule midagi nii erilist välja , kui võib-olla nagu me lõpuks näitame oma kõige paremaid . ja see on okei , aga see lihtsalt võib-olla minule andis sel hetkel julgust juurde , ma loodan , et see annab teile ka , sellepärast ma tahtsingi näidata neid ebaõnnestunud kaadreid , et te lihtsalt teaksite , et kui teil alguses tundub , et kõik pildid peaaegu nagu ebaõnnestuvad , et see on okei . aga selle käigus me õpime ja saame paremaks . ja kaamera ei ole nii tähtis , kui vahepeal mõned inimesed räägivad , telefoniga on täiesti okei pildistada , nagu et selle üle tehakse nalja ja nii , aga tänapäeval telefonid on väga head pildistamise mõttes ja ka põhimõtteliselt kõigi nende muude punktidega , mis ma tahaks nüüd järgmiseks teile nagu edasi anda , on kaamera väga vähe tähtis . see on hea , kui sul on hea kaamera , aga see ei ole vabandus ega takistus , et miks mitte häid pilte teha , et seda tahtsin ka öelda . ja ülimalt oluline . see sõna fotograafia kreeka keeles tegelikult põhimõtteliselt tähendabki valgusega maalimist . ja valgus on nagu vajalik selleks , et üldse pilt tuleks , aga selleks , et tuleks hea pilt , siis on vaja valgust hästi ära kasutada . ja teine asi on lugu ja kolmas on see tehniline pool . aga ma kõigepealt räägiksin valgusest . ja vot see on suvel paar kuud tagasi , kui ma käisin pildistamas ühte toredat paari , Annele ja Raul . ja nende pulmas on hea lugu , et näidata valguse mõju fotodele . ja siin oli siis põhimõtteliselt nende ettevalmistused said läbi ja meil oli aeg siis pildistada väljas , oli selleks varutud nagu sessiooniks väike aeg . ja alguses , kui me hakkasime pilte tegema , et oli päris kena , taevas oli niisugune natukene tumedam ja samas ka ilus nagu mere ääres seal Pärnumaal . aga mida aeg edasi läks , seda tumedamaks hakkas taevas minema . kui te jälgite seda taevast , siis ta läks meie sessiooni käigus aina tumedamaks ja see valgus oli muutumas . kui alguses sealt pildid tulid nagu nad tulid , et normaalsed sellised klassikalised pildid , siis kui aeg edasi läks , siis nad läksid aina paremaks ja eelkõige sellepärast , et see pilv , tormipilv tuli lähemale . oli päike väljas ja kui päike on väljas , siis te teate ju , et taust tundub eriti tume . Need tormipilved tunduvad nagu peaaegu mustad ja siis juhtuski see , et läks nagu väga-väga tumedaks ära . ja me otsustasime , et tuleb paati hüpata ja sõita siis tormile vastu . et see oli see nii-öelda tipphetk valguse mõttes , kus tormipilved olid nagu tundusid väga lähedal ja olid väga tumedad ja samas veel ei olnud need tormipilved vajanud päikest , mis teiselt poolt peale paistis . ja see tekitas sihukese väga-väga dramaatilise valgustuse efekti , nagu oleks peaaegu nagu juba stuudios , aga tegelikult ikkagi päris . et ja tänu sellele see pilt noh , tuli selline , mida sellise eelmise helesinise valgusega , mis meil siin nagu hommikupoole või mitte hommikupoole , vaid see oli minutite küsimus , enne oli , et ei oleks absoluutselt midagi sellist välja andnud . ehk siis see tegi väga eriliseks . ja pärast seda , kui natuke oli nii olnud , siis kadus päike ära . nii et valgus oli taas muutumas ja siis ma nägin , et veel on võimalik , kuna need pildid , mis siin nüüd paadis tehtud on , enam nii hea valgusega ei olnud , siis ma nägin , et oli võimalik kasutada ära seda , et veel see päikese kuma valgustas päris hästi neid siin võrreldes siis sellega , kui tume oli see meri seal taga . ja siis me saime kasutada nagu uut nurka , et jälgides seda valgust , me selle järgi tegime neid pilte . et siin on nagu mõnus , kuidas väiksed vuntsid tekivad mehele . ja tuul läks ka väga kõvaks seal . ja me saime väga , väga mõnusa valgusega pilte seal .
ja siis oli meil väike ajaakene , siis me jooksime , sellepärast et edasi läks asi nii , et tuli päris korralik vihm kaela . ja see oli tõesti tugev vihm , et siin on näha seda paati , mis , millega me enne sõitsime . et noh , muidugi oleks meeldivalt , kui nad oleks ka jätkuvalt sellega sõitnud seal välja , aga millegipärast otsustasid , et pigem oleme sees nüüd . ja see oli selles mõttes väga eriline pulm , et see oli nagu niisugune hommikune sessioon , mis noh , on niisugune , tihti läheb nagu tavapäraselt , et tegelikult ju päevane aeg lauspäiksega pildistamine ei ole kindlasti lemmik valik fotograafide jaoks , aga pulmapäeva ajakava tihti tingib , et peab seda kasutama . aga siis me läksime edasi ja õhtul tuli välja udu . Udu on väga meeldiv asi , sellepärast et see lisab palju müstilisust ja sealt kumas ka veel päike vahelt läbi . ja siis me tegime samuti selliste , noh , tänu sellele ilmastikunähtusele ja valgusele saab väga , väga mõnusa tonaalsusega pilte siin . me tegime sellise õhtuse sessiooni . ja siis oli veel päike ka väljas , õhtune päike madal . mis on samuti suurepärane valgus , nii et lõpuks oli udu ja päike koos . see oli veel kõige parem , et aina paremaks läks nagu , et lõpuks me jõudsime siis selliste piltideni ka , kus päikesekiired kumasid niiviisi läbi udu ja pruutpaar oli siis seal armastava näoga üksteisele otsa vaatamas . et kõik pulmad kahjuks nii ei lõpe , aga kuidagi nad lõpevad ja no ütleme nii , et kui te olete , esimene on see , et kui sa teed näiteks fotosessiooni , siis ma arvan , et võib-olla peaaegu enamus juhtudel , mille seda fotosessiooni soovitatud teha kas hommikul vara või õhtul , kas siis enne päikseloojangut või siis päikseloojangu ajal või natuke pärast päikseloojangut . kui päike on madalal , mitte kui päike on nii-öelda kõrgel keskpäeval ja see annab sulle lihtsalt tohutu suure eelise juba nende ees , kes ei taju seda ära , et enamus pildid tulevad lihtsalt portreede puhul eriti paremad . et ma olen nõus nendega , kes ütlevad , et halba valgust selles mõttes ei ole olemas , et lihtsalt on mingi pildi jaoks halb valgus ja me saame teha väga kontrastse valgusega väga erilisi pilte , ka nagu kui päike paistab otse lagi pähe . aga lihtsalt ma arvan , et kes on just alustamas , siis lihtsam on saada inimesi hästi ja ilusti ja tähenduslikult pildile , kui seal on sihuke mahedam valgus , mis on siis hommikul või õhtul . teine kiire nipp on see , et kui te lähete siseruumides ja tahate mõnda inimest pildistada või ka selfit teha , siis jälgige , kus on loomulik valgus , et meil on aknad enamasti siseruumides , eriti hea , kui on siuksed suured ja heledad , siis sealt tuleb palju valgust läbi . Võrreldes siis sellega , et meil on siuksed klassikaline , et kollased nii-öelda lambid laest , mis tulevad meile pähe ja näkku ja tekitavad siuksed tumedad mustad varjud silmade alla . et see on kõige kohutavam asi ja seda siis peaks vältima . ja väga lihtne ongi see , et kui tahad kellestki ilusat pilti saada siseruumis , siis kustuta tuled ära , mine akna juurde . kui inimene näiteks seisab siin , oletame , et see aken natuke madalam , siis siit võidki teha . ja tal langeb ilusti valgus külje pealt , loomulik valgus peale . ja loomulikult see on nagu väga basic , et saab kõike ka teistmoodi teha , saab vastuvalgust pildistada ja siitpoolt , kus mina olen hoopis nii-öelda ja igat moodi , aga lihtsalt kui tahad siukest kiiret nippi , et okei , kuidas ma saaks normaalse pildi , et inimesele näeks hea välja , et siis see on tõenäoliselt midagi , mis teid aitab juba päris palju edasi . ja viimane mõte , kiire nipp siis , kuidas leida head valgust , ongi see , et kui sa oled inimese paika pannud , siis kui sa teed ühest kohast pildid ära , siis muuda enda asukohta , liigu lihtsalt ise ja vaata , millised pildid teistest kohtadest tulevad . sa ei peagi seda inimest seal ringi käsutama sada korda , vaid võid ka alguses ise jalutada natukene ja võib-olla leiad perspektiivi , kus sa saad veel parema pildi . et ühesõnaga kordan üle , et hommikune või õhtune valgus on hea , kui sa väljas pildistad . Ja siseruumides mine akna kõrvale , tuleb valgus peale , saad ilusa pildi ja muuda enda asukohta , kui sa teed pilte . Et leida parim valgus ka . kiired nipid , aga lähme edasi . nii , ma panen selle edasi ja teine punkt on siis lugu , et
võib-olla ideaalne valgus, aga kui see pilt nagu otseselt mingit sõnumit või lugu endas ei kanna, siis see ei ole midagi väga erilist tegelikult. Ja seega on oluline, et oleks ka mingi lugu. Ja ma mõtlesin tükka aega, kas ma räägin jälle selle sama loo, mida ma alati räägin. Sellepärast, et võib-olla on osad seda kuulnud või näinud. Aga siis ma mõtlesin, et ma räägin ikka sellepärast, et see on, ma arvan, üks selliseid eredamaid lugusid minu fotograafia karjääri jooksul. Ja see tuleb mulle alati meelde, kui keegi küsib, et mis nagu ägedalt on juhtunud. Ja lisaks on see, et mingid lood nagu kõnetavad pikka aega. Ja juhtuski, et see lugu on siis sellest, kuidas fruitbar jäi vihma kätte, aga me jätkasime sessiooni. Ja kuigi sellest on nüüd juba mitu aastat möödas, siis üks väga siuke mõjukas ajakiri USA's Rangefinder, fotograafiaalane ajakiri, nagu otsustas seda kajastada nagu siukse väikse loona, mis oli väga äge minu jaoks, siis see on veebi lehekülg Fearless Photographers, mis on ka väga-väga suur portaal, kus erinevad pulmafotograafide pildid nagu tuuakse kokku ja näidatakse erinevate galeriidena. Ja nad otsustasid, et kui nad uue kodulehe tegid, et nad kõige esimene pilt, mis ette tuleb, on see sama minu pilt sellest tseremoonia hakkas lõppema Sangaste lossis. Ja siis me sõitsime edasi, pidu toimus Lätis Valka kultuurimajas. Ja siis me sõitsime sinna suunas ja mõtlesime, et tee peal teeme veel mõned pildid. Ja tegime seal rahuliku siuksi raigelt poseeritud pilte. Kui lõpuks või järsku lähendab õigemini hakkas sadama vihma. Ja no, enamasti on see, et siis võid paar tavai, et pakime asjad kokku ja tõmbame autosse ära, et pole vaja siin soojelikult märjaks teha. Aga see fruitbar oli selles mõttes teist moodi, et neid see väga ei häirinudki. Ja ma vaatasin, et okei, et kui neid ei häiri, et miks siis mind peaks häirima, et jätkame siis pildistamisega. Ja siis me tulime sealt võsast välja. Siin on näha siis, mida tegid teised fruitneitside peiupoisid. Ja nad läksid autosse peitu ja proovisid ka oma pilti saada. Meie olime väljas ja fruitbar jooks uudused, kesed maanteed, kõndimine vihmas, selline korralik ja siin on tegelikult kreemsed ja siis ja lõppes ühesõnaga üsna romantiliselt see ja mitu paari on öelnud, mul on eriti üks meeles, keda ma pildistasin, et jah, et vaatasin neid fotograafi selle ja siis ma jõudsin sinu kodulehele, nägin, kuidas see fruitbar seal vihmas jooksis ja ma teadsin, et ükskõik, mis hind sulle ka ei oleks, ma pean su tellima. Nii et võibolla ma oleks selle raha nagu tagasi saanud ka, et isegi kui see kaamera oleks ära surnud. Ja siit õppetund, siin olen siis mina nagu märg. Kustasime koos Johannaga mingi mõni päev tagasi, loppäeval tähendab oli see. Ja see pilt on fruitbari jaoks, ma loodan, eriline sellepärast, et see asukoht on Kunstiakadeemia Tallinnas uus maja, mis seal mingi hetk avati. Ja see, kui me arutasime, et mis koht on, siis me võiks pildistada, meil on mitmed erinevad mõtted, lõpuks fruit tähendab ütles, et tegelikult me mõtlesime, et tahaks väga seal Kunstiakadeemias sellepärast, et see on see koht, mis on mulle isikliku tähendusega, kus ma käin ja õpin igapäevaselt ja samas see koht nagu meeldis talle. Ja tänu sellele see ei ole lihtsalt ilus keelt treppidega koht, vaid see on midagi, mis on pruudi jaoks selgeige ja siis võib-olla ka pruudipare jaoks mõlema jaoks nagu isikliku tähendusega koht. Tema on ämmaemand, see naine. Aga see kirjeldab ka laiemalt lugu sellest, mis võib juhtuda, kui saab üldse otsustada abielluda. Ja see kirjeldab ka seda, kuidas mehed on tegelikult naiivsed ja nad ei saa aru, mis nendega juhtub, kui nad selle sõrmuse sõrme saavad. Et see on võib-olla ka terve inimkonna lugu mingis mõttes. Ja see on sellepärast tore. Igapaariga võiks minna elektriruladega sõitma ja seda tossu vehkida, aga nemad sõidavad päriselt elektriruladega tööle ja tagasi ja on väga nooruslikud ja lahedad ja see tuleb neil nagu loomulikult välja. Ja sellepärast ma arvan, et see on hea, sellepärast, et see näitab, millised nemad on. Näle ja Pärt.
IT-hipster inimesed, väga toredad. Tema on tegelikult minu väga hea sõber ja ta on tegelikult kõige hullem tabeli inimene, kes on maailmas olemas, Exceli tabelid. Ja talle tohutud meeldib kõik asjad tabelisse panna, no kogu elu siis täpsemalt ja siis teha statistikat seal. Aga isegi tema võib muutuda emotsionaalseks, kui ta näeb oma naist, kellega ta abielub kunapäeval. Ma arvan, et see on ka ilus lugu ja just sellepärast, et ta on nii räige tabeli inimene, aga ta suutis siiski pisara poetada. See on ilus. Reelikale meeldivad kitsed. Iga paariga võiks teha kitsefaniks pilti minu arust, aga see on erilisem kui Reelika, kes tahaks omale tegelikult kitse, kui nad elaks linnas korteris. Kui tema saab hoida seda väikest kitsed alles üles oma pulmapäeval. See on ilus. Samuti, miks mitte minna lennuväljale ja teha seal pilte, aga see omandub suurema tähenduse, kui Pegmes on piloot ja ta ise tahab seda. Ja siin me siis oleme Tartu lennuväljal, pisikese lennukiga. Kus see pilt tehtud on? See ongi Tartu lennuväljal. Tartu lennuväljal. Ja selle pisikese lennukiga. Ja siin jaanuaris ma käisin esimest korda pildistamas USA-s ühte pulma. Mind kutsuti siin pildistama, see oli India ja naine oli siis Indiast ja mees oli kohalik Alabamast. See ütles kogu aeg, yes sir, yes madam, yes sir, yes madam. Nagu vanal ajal öeldi, et seal lõunaosariikides nad jätkuvalt ütlevad niimoodi, et ta viisakad olla. Aga see oli kolmepäevane pulm ja seal olid erinevad seremooniad. Ja ma arvan, et see on hea lihtsalt sellepärast, et see jutustab nende pulmapäeva traditsiooni nii-öelda lugu, see, mis seal on igasugused erinevad ja tseremooniad siis ja üks kui ma õigest mäletan, Samhet äkki oli selle tseremoonia nimi, et midagi, mis on nende jaoks nagu kultuurilisel ja isiklikul põhendil väga tähtis. Jahu sõda siis tegemas Maarja ja Herkis. Maarja on kondiiter, ka pagar, nii et tema küpsetas kõik oma pulmakoogid ise. Nii et see oli samuti seotud pruidpaariga ja ta on nagu suvalt võetud mõte. No nii, et Egit ja Ronald ei tööta sigalas, aga lihtsalt ma arvan, et see pilt näitab nagu seda, et tegu on vabade inimestega, kes ei ole pulmapäeval kammitsas, ilupiltide kammitsas, vaid nad on lihtsalt need, kes nad annad teevad nalja. Me ei teinud nagu kogu seeriat nagu niimoodi, et me tegime lihtsalt selle pildi, et igaks juhuks kellegi. Ma mäletan, oli nagu mingi nupp, aga see oli siin peal mõelda külje pealt, et seda sa peaksid nagu teadma ja oskama nii automaatselt teha, et sina saaksid keskenduda pruutpaarile, nendega suhtlemisele ja pildistamisele. Sellepärast, et kui sul on mõtled selle tehnika juures, siis sa ei suuda keskenduda ja sa ei suuda panna oma energiat sellesse, et seda pilti luua. Aga just seda on vaja teha. Sellest, kuidas meil samuti õhtul tormi käes vihmaks kohe tulema väga vähe aega, pole aega pikalt mõelda, et kuidas ma sätin need settinguid, et see peab tulema loomulikult, see peab tulema üsna automaatselt selleks, et teha see pilt ja on see, et kui sa oled mingi hetkeni jõudnud, et saan nagu selle pildi ilusat piljade kätte, kui sa vaatad, midagi oleks nagu veel vaja, siis sul on piisavalt nagu veel jõudu ja aega, et katsetada midagi uut ja siin see pilt on tehtud nii, et iPhone'iga sa peegeldad, kui sa kaamera on hästi lähedal, siis paned selle niimoodi, et sa saad peegeldada maailmas ja õigelt moodi peale, siis ma peegeldasin need pilved ülemised siin alla veel juurde, nii et pruutpaar otse kui on tormi pilvede keskel ja tuli selline väga äge pilt sellest, aga selleks, et seda saavutada, sa pead olema nagu selle tehnilise poolega piisavalt kursis ja et see on sinu jaoks automaatne selleks, et sul oleks lihtsalt ressurssi, et nende pildi tähtsamatele osadele mingis mõttes keskenduda. Eri pilte, ehk siis jaga siis pilt teistega ja siin on lihtsalt mõned mõtted, et
et tasub sõpradele näidata pilte alustuseks ja perekonnale. Et kui sa oled alustav fotograaf ja sa näitad oma sõpradele pilte, siis nad on hästi positiivsed. Oi, küll sa teed ikka hästi pilte, kui sa juba vähegi midagi pildi oled saanud. Et see on hea. Teevad nalja. Mõned teevad nalja, aga mõned mõtlevad tõsiselt. Jama on selles, et kui sa nagu paremaks saad ja nad juba ootavad, et sa peakski tegema nagu normaalseid pilte, siis nad enam ei kiida sind väga palju, et siis on nagu see, et nagu see küll midagi erilist siin ei ole. Ja proovi veel nagu. Et siis on teine faas, et see tuleb ka üle elada. Ja siis kui me areneme edasi, siis on eriti lahe, kui sõbrad vaatavad, vau, et sa tõesti teed hästi. Aga mitte esimene kord, vaid pärast seda, kui nad on seda teise faasi ka läbi teinud sinuga. Ja et see on nagu üks võimalus. Oluline on see, et oleks ainult meil nii-öelda sahtlis. Sellepärast me õppime selle kaudu, kui me saame tagasi seda teistel. No, mõni võibolla ütleb, et see on minu kunst ja ma tean, et see on hea ja teised ei peagi ütlema, et see on hea. Et noh, edu teile või edu neile, et see on tore, aga palju toredam on see, kui sa lood midagi sellist, millest teistel on ka hea meel. Ja kui sa tahad fotograafin edukas olla, siis sul on vaja just seda, sest et muidu keegi sinna taha tellida lihtsalt, kui sa end siin arust lahe, kui sa enda arust end lahe oled. Sotsiaalmeedia on teine võimalus ja ma lihtsalt räägiks ühe lühikese loo oma kõige, ma arvan, sotsiaalmeedia kõige edukamast pildist. Ja ma arvan, et see võtab ka mingis mõttes hästi kokku need eelmised teemad, et oli taaskord olukord, kus ma nägin, et me pidime kasutama ära seda võimalust, mis meil tekis, sest et me olime õhtul kulmast korraks ära tulnud, oli väga limiteeritud aeg pruutpaariga ja me sõitsime seal ringi, vaatasin, et taevas on kuidagi eriline juba, et peaks nagu pilte tegema. Me pidime otsustama, kas jääme siia samma, aga seal oli mingi sadam ja asjad olid nagu ees seal, mingi prügi oli igal pool, siis tundus, et see ei ole nagu kõige parem koht. Ja ma saab alati nagu mõtlema, et okei, aga võibolla kui me edasi lähme, siis on juba nagu päike läheb päris looja ja siis on täitsa pime ja midagi enam teha. Või, aga no siis otsustasime, okei, lähme ikkagi edasi ja siis me jõudsime sellisesse kohta, kus olid väga võimsad tormipilved ja lisaks oli päikseloojang ja seal sadas vihma kaugel. Aga see tegi kokku, see oli see päris omapäraduse kompoti ja lõpuks tuli päike nagu osaliselt välja, mis meenutas komeeti ja me tegime seal järjest pilte selle väga, väga mõnusa looduse keskel. Ja siin tuli mitmeid erinevaid ja lõpuks see oli, mis mulle endale kõige rohkem meeldis ja mille ma panin kohe järgmisel päeval vist või midagi sinna Facebooki üles. Ja see pilt nagu hakkas levima hästi kiiresti, hästi paljud nagu nägid seda, jagasid seda ja hakkasid seda likeima. Nii et lõpuks oli siin, see jõudis 124 000 inimeseni ja 4200 laiki pandi sellele või mingit reaktsiooni. Et see meeldis väga palju selle, see tekitas inimestes emotsioone. Ja Pruit kirjutas ka pärast, et wow, laike aine kukub. Ja jälgis salaja siis, et kuidas see oli nagu äge kogemus. Aga jällegi mõtlesin, aga see sai alla 100 Instagramis, siis ma pärast kustutasin selle ära, sest jällegi ei meeldi. See oli nagu loodusfoto tegelikult selle ajal, kui see Timberlandi metsiku looduse fotokonkurss ja noore kategoorias sain omale läpaka, mida ma sain kasutama hakata, millele ma olin nagu õnnelik, et see oli nagu mingis mõttes hästi juhuslikult tulnud.